ave-lo, ilitum aphan thanbang aphrang atum ilitum aphan nangthan-etlo. Non ilitum kenangsot alam si than lonang. বাইদেউসকলকো আমি নথৈ আনন্দিত পাইছোঁ। আমাৰ মাজত আপোনালোকে ইমান কষ্টৰ জাগা ভাল নোহোৱা স্বত্বেও আপোনালোকে আমাৰ লগত থকাৰ কাৰণে আমি বহুত মানে আনন্দিত পাইছোঁ আপোনালোকৰ উপস্থিতি আমাৰ লগত। Alanglitum aphan ta ning aronglo, ilitum along kedo nangkechetongdun apot, lapen dak asongjapo atum, lapen Korkanthi pen ta do, lapen Mahamaya pu Howraghat pen ta do, hai la kadokave asongjapo, lapen media atum aphan ta, lapen dak kachinghon akorte ingjir, sarpi sarpo, abangphutin aphan ta ning aklong pensi chordomlo, kardom. Alang neli ta not bihek pen ke lahenlo, neli ta aphrang pen bihek pen dak si kethe ding amonit lo. Halaso ahut ke neli laso atovar si kedam piju pensi non kethelo, kethe kedinglo. Lapen halaso ahut neli thangta monit atum pen kecharvo ave, kechebong ave apotsi neli nong chethang hu hita tahai lo mene. Sitame neli kechetheklong ateng pulote, neli nahok ta kopine akeheno klemdet ba kopine aning monit aphan aning padukdet neli chetheklongle. Laso apotsi neli la-an aningkan ta nelitum, neli nangli dak chematha bomlo. Tebon sita anu kaprek je ladak arat atum aphan kematha abang doji ma pusi neli matha bomlo. Tebon sita chetheklongle. ASDC atum aphan ta ning chethe-olo, Hemprek hang pachun pen. Kadokave dak aklong a-level pen athak a-level an cherai lote nelitum Hemprek vanpo puta ining chethe si, ining chethepiklo, choklo, la-an pulote choklo pusi neli ning arongdunpiklo. Lason ajakong, lason ake kematha kepangchim thek apot pusi neli ning chethedunpiklo. Tebon sita non ilitum theklonglo, ningkan 15, ningkan 20 thakthaklo ilitum aphan keja, non aphi ke lapu lapen lapu ha BJP do, ha Congress do, ha lapu pahaidet aphi ilitum jakong pidet aphi ta kopi pilo ne kecheplang, sita ilitum aphan nangchongthui ason nangnatlo. Lasi non ke neli matha nangkoklo, neli chemathalo, neli dak neli kethe keding apirthe. Non la-an ining kechethe a-leader atum kaprek kaprek aphan ta ining chethepikpiklo. Sitame non akimi chetheklongledetlo. Hala apotsi non abatai abang ke, achingthui ta bisi do, abatai dopiklo apotsi non abatai abang ke, kachesong angdeng an, hala lahai asong ilitum aphan nangpachibai asong atum a-leader atum pen kachesong nangji ilitum mane non angdeng nangle nangkoklo. Lasi non nanglitum ajoine pensi neli alanglitum along arjapdunji aphansi chesikdetlo. Lapen dak laso ahavar mate methang alongri, methang ajaga akorte ingjir atum aphan, edon erap atum aphan kechemathasi non alanglitum along kechesong lason arjapdun nangkoklo pusi neli methang masi, neli methang ta chemathalo. Jongsi ilitum aphan nangpachuraire, nangpamanghura mang, nangpamangramre ilitum aphan klembom akimi aphan lok ilitum aphan nangpaklang asonte nangli neli kechesong nangji karjapdunji akam masi ave. Athema ilitum aphan akimi loksi klemlo. Sita non ketheklong an ke neli ta bi, la vote jok theklong pen ke neli ining kethe pen loksi kepidunlo. Sitame ining kethe an non ilitum along chetheklongledet. Apotsi neli ta daksi kethe dinglo. Tebon sitame neli akeheno akang chonghu chonghi keklem kedet apotsi neli dak inong chethangthedet tahai lo mene. Suppose inut amonit chonghupi puta halaso amonit chonghupi, halaso ke, halaso akeheno akang ke lason dana anong kechethang ajat do. Lapen akimi ekdom ako lata social work klempik lason pen ta anong kechethang do. Tebon sita neli kelangdun ining kethe, ning thepiklo, ning arongpiklo, lason akimi kimi a-leader ASDC pen ta akemang me-olo, lahai pen ilitum akimi theklongji ma pu ilitum theklongledet. Laso apotsi non laso a-level an, non laso a-position an, non laso ili matha nangkoklo. Lasi non nang neli abang ke nanglitum ba laso ahavar pen neli nangkechematha, ison bak nanglitum aphan akimi klem thekji ma pu akemang pensi, nanglitum amen hoi pensi, neli non Howraghat, 18 Howraghat LAC, mate Assembly along, mate Bidhan Sabha along nangketoidunji aphansi Hills Autonomous Committee pen neli men aphan jonglo, lasi non neli kethe keding ahavar alongri neli ta nangkehumri nangkoklo. Neli aphrangsi ke mathalo, alanglitum dak keja atum pen neli chethanlo, nelitum toklo, lapu la ason ason lam chethanlo je neli ladak hala Jungthung LP School henlo neli ko ko kecharli cheng school lo. Lasi haladak pen le ilitum chetonglote mesenji ma pusi alanglitum pen chethanlo. Tebon sita non kachetong dokoklo. Ilitum ke nelitum ke kachebong ari apotsi. Lapu charo sa ning hanghe apotsi halatum pado nang. Masi ilitum abang ke dak an ilitum vanlo. Sita la-an sitame nelitum ning ingsam, ning arong, nanglitum la-an ajaga kehingno, adim kehingno sitame nelitum aphan kanghon pen nanglitum nangchingrum apotsi ning chingsampiklo, lapen neli ning theklong amat pini ladak Jungsung ahavar pensi ilitum merok pacheng charan ason le paman lonang. Tekkai ahut ke asap ya, sitame la aste aste po adang thik bi ta cholap titi. Thik lason athak neli pini laso apor pensi, laso akehingno ajakong an aphan pacholapji aphan merok ason ilitum abangphutin ta man nang. Neli ning thepik nanglitum aphan, kisuman atum ke pasung ingtungte pulo, ilitum lam adon adon si chehumri nangji pulo, itum adon adon chehumri abang ke apor nangpik tahai, lasi dak keja atum pen kepathik ke, ilong bak chetonglote, dak chethanlote, mesen pu ma pu alanglitum pen keja ateng pensi dak chingrum nang pulo. Lapen ning the-o kecheng ahut ke do-oji ma pu, sitame la botor kam keklem kedam apor apotsi, nelitum asap o kom chepta hailo mene. Sitame nanglitum aphan ining kethe ke lahenlo, nanglitum akanghon, nanglitum akanghon, non abatai abang ke kitap arjan alongsi kheng pen neliphan akanghon asin lapen Karbi Anglong aphan, ilitum akhei aphan kachinghon angsin angthek chepaklangpo pusi neli ning arongpiklo lapen ning thepiklo lapen pini pen apra ke la kadokave aphan anta ilitum aphan nangpachorai ansi aphan sitame ilitum tengne et nangpo. Athema ilitum aphan chithubomlo te ilitum aphan nangpachorai bompo. Ilitum kelong nangji asakori abang ke chojor bomlo, lahai apoisa pensi ilitum kelong, ilitum keklem nangji, ilitum kelong nangji adorma atangka poisa abang chojor-etlo pusi lahai apoisa pensi ilitum aphan ako non nangpari thubompo. La Ohomia atum pu, masor tel di mas bhaja. Ko laso lang o ajangthu, lang ajangthu pensi ako ilitum aphan ke nangbhajipo system si. Non ilitum kelong nangji asakori apoisa, ilitum aphan jongsi sakori nangpidetlo te ilitum apoisa lo. Sita laso chojordetlo, alangtum apocket along damji. Ilitum contract kelong nangji akam klemlo pulote atangka ke ilitum lo. Sitame lahai atangka Marwari bang puti puti atum si jorlap. Apotsi ilitum apoisa lo lahai ke. Lahai apoisa pensi non ilitum aphan nangparhipo. Lake ilitum kechodengdunji, ilitum apap ave. Athema ili poisa ephansi nang la pangti patumanji pune pune la Ohomia atum kipu ason masor tel di mas bhaja. Pu laso ilitum kelong nangji apoisa apotsi bang ako ilitum aphan nangparhipo. Laso apotsi halaso apoisa itum chodengdun sitame adai ave ilitum, apap ave, athema itum apoisa lake. Apotsi lahai chodengdun nang, chodengdunri, chodengdunno pu ahormu ke kali. Ilitum apoisa apotsi chodengdun nangpo. Sitame lapu ama ilitum aphan nangkenam bason ke ilitum abang matha thida nangpo. O poisa ne chodengdun chokpo, ephan nangnamdetlo, ko ne laphan pivek nangpo, labang matha thida nangpo. Itum aphan nangpachorai atum saidelo. Isu isu sakori kelong nangji apot bang nangchojor pilaplo. Lahai atum aphan itum jakong pibom lang ma. Lasi non abatai abang ke ilitum chikchik lonang, lapen merok ason mane itum chethan chethan nangpo, non abatai abang ke ilitum kitap arjan aphan kipi pen, ilitum lahai kadokave akehingno an ilitum along kepavedetji aphan ilitum along isi ajakong paman nang pusi neli ning thelo nanglitum ta. Athema non pibomlo pulote ilitum ove ove ta nangsung bompo. Non ilitum non poisa kopine sude po ne, nephan nangkenam atai pen ne ako pithudet pulote ako nangklemlepo. Non isu isu ta nanglongdunde bompo. Non neli ke, nangli neli keklem un ajak akam sukam san ta bang bhari bhari akam pati bang aphan pilappo, ilitum ke ako longle longle lepo. Lahai apoisa ako mo apor nanglelote ilitum aphan nangbai-ipo. Lasi non ilitum bare bare ke ilitum manghudun nangnelo, mistake, bhuldun nangnelo, mane ilitum la kadokave ilitum matha pame pen non abatai abangke kitap arjan aphan nanglitum matha pen ekdom ining cherot kut pen athe la kitap arjan atum aphan vote pi pen ilitum kepahaiji aphan isi neli ning aklong pen chininglo, lapen ningje ko ta muvelo. Akethenei akam alam abangke neli laso ahavar aphan kemathasi, neli methang amonit, মই নিজৰ মানুহ, নিজৰ আপোন মানুহ বুলি মই আপোনালোকৰ হকে মই থিয় হৈছোঁ আৰু মই আপোনালোকৰ ওচৰত chaklo, মই ডাঠি ক'ব পাৰিম, কাৰণ মই ইয়াতে ডাঙৰ দীঘল হৈছোঁ। ইয়াৰ পৰাহে মই স্কুলিং আৰম্ভ কৰিছে জুংথুং এল পি স্কুলৰ পৰা। সেইকাৰণে মই ইয়াত ভালৰ কাৰণে চিন্তা কৰা এটা মোৰ ওপৰত দায়িত্ব আছে। সেইকাৰণে মই বিধানসভাটো মই ইয়াত কি অৱস্থা, কি দুৰ্নীতি, কি অৱস্থা কৰি দিছে আগৰ পলিটিচিয়ানবিলাক, সেইটো মই উঠাবলৈ মই নিশ্চয় যত্ন কৰিম। কাৰণ আমাৰ ওচৰত তেখেতসকলে